Dünyanıñ eñ yüksek binaları. Burc Halifa, Dubay. Binanıñ 162 qatı bar. Töpesinde ise dünyada eñ yüksek şpil uzana. 555 metr yüksekliginde közetme meydançığı bar. Şu yerden bütün şeer ve sahra körüne. Şanhay qullesi, Çinde Şanhay şeeriniñ Pudun qasabasında yerleşe. Bir-biriniñ üstüne tizilgen tsilindr şeklinde binalardan ibaret. Özgün şekli yelden saqlay, eki qat camdan yasalğan ögü kün yarığını yahşı keçirip, elektrikni az qullanmağa imkân bere. Abrac al-Beyt, Mekke. Dünyada eñ yüksek musafirhane Mekkede yerleşe. Ağırlığına köre de dünyada birincilikni qazandı. Sivri ucundaki, yani şpilniñ üstündeki ay dünyada eñ balaban. Diametri 23 metr, ağırlığı 107 ton. Kompleks Kâbeni bulundırğan Al-Haram camisiniñ qarşısında qurulğan. Merkeziy qulesinde yerleşken musafirhane 100.000 hacını sığdıra. Pin'an maliye merkezi. Pin'an halqara maliye merkezi binalarnıñ eñ yüksegi, 115 qatlı kökteşken. Bina töpesine doğru tarlaşa, böyle etip yelniñ küçüne dayana bile. Lotte World qullesi, Seul. 123 qatlı bina Hangan özeni yalısında qurulğan. Birinci altıncı qatlarında tükânlar, yedinci altmışıncı qatlarında ofisler, altmış birinci seksen beşinci daireler, seksen altıncı 119-ncı qatlarında musafirhane yerleşken. Üst qatı ise dünyada eñ yüksek közetme meydanlarından biri sayıla. Birinci halqara ticaret merkezi, Nyu-York. Halqara ticaret merkezi Amerika Qoşma Ştatlarında eñ yüksek bina. Oña da Azatlıq qullesi deyler. Binanıñ töpesinde 758 ton ağırlığında 124 metrlik şpil bar. Maliye merkezi Guançjou, Çin cenübinde Guançjou şeerindeki kökteşken Şarq Qule adınen de belli. Binanıñ 116 qatı bar. Öglerinde çölmekçilik unsurları olğan eñ yüksek bina sayılır. Qule eñ tez liftlerinen de meşur. Çayna Szun, Pekin. Çin paytahtınıñ eñ yüksek binası, Çayna Szun, 108 qattan ibaret. Binanıñ şekli pek meraqlı, ortasına tarlaşa, töpesine yaqın kene keñleşe ve böyle etip qadimiy Çinde ritual sayılğan tsızun bardağına oşay. Taybey, Tayvan. Tayvan temsili olğan bu qulle yarım kilometrden yüksek birinci qulle oldı ve 2007 senesine qadar dünyada eñ yüksek bina sayıla edi. Cam, çelik, alüminden yasalğan bu binanı 380 beton tireme tutmaqta. Halqara maliye merkezi, Şanhay. Halqara maliye merkezi 101 qatlı. Bu binağa daa açqıç deyler, çünki üst qısmında trapetsiya şeklinde deligi bar. Şu delik ava tirilüvini eksiltmege yardım ete.